Latający dywan. Żył w Abadanie w dawnych czasach Ben-Ali, bardzo srogi szach, który miał piękne imię Hasan i pałac miał o 300 drzwiach. Co dzień, od rana do wieczora, lud znosił dary przez te drzwi, a szach do skarbca wlókł je w worach, skarbca zaś strzegły groźne psy. Ktokolwiek zjawił się w pałacu, musiał przed szachem paść na twarz. A szach go żegnał: idź i pracuj, a co zarobisz, znów mi dasz. Ben-Ali nie znał słowa litość i obcy mu był także żal. Z jego rozkazu nieraz wbito wielu niewinnych sług na pal. Na dźwięk imienia tego szacha i Pers, i Kurt natychmiast bladł. Mówiono o nim: miecz Allaha, który na karki nasze spadł. Szach bardzo lubił grywać w szachy i mógłby grać po całych dniach. Wszak miał ze szczerozłotej blachy szachownic 6, jak każdy szach. Lecz wkrótce gra mu się znudziła, bo chociaż grał od wielu lat, jeszcze się nigdy nie zdarzyło, by ktoś szachowi szepnął mat. Pewnego razu, gdy Ben-Ali w ogrodzie spędzał wolny czas, ponad pałacem ujrzał w dali sunący niebem barwny pas. To jest latawiec, rzekł do służby. Albo latawców cały sznur. A sługa na to: szachu, któż by śmiał z tobą wieść najmniejszy spór? Więc wybacz mi, szachu Hasanie, to nie latawiec, mylisz się. To na cudownym swym dywanie tkacz Hasan wśród obłoków mknie. Choć niezbyt lubię brudnych tkaczy. Sprowadźcie go któregoś dnia. Zawołał szach. Niech wytłumaczy, skąd takie imię ma jak ja. Dlaczego dywan latający ukrywa zamiast oddać mnie i czy postąpił tak niechcący, bo jeśli chcący, będzie źle. Ja już od dawna nieustannie mam szczerą chęć polecieć gdzieś, zwłaszcza gdy długo siedzę w wannie albo gdy obiad kończę jeść. Nie, nie zamierzam czekać dłużej. Sprowadź mi tu Hasana w mig. Jutro rozpocznę swe podróże, jakich nie odbył jeszcze nikt. Niebawem zjawił się przed szachem chudy jak szczapa Hasan tkacz. Stanął z uśmiechem, nie ze strachem, skłonił się lekko i rzekł: patrz, uważnie patrz, szachu Ben-Ali, oto co może zdziałać głód. Wychudłem, lecz się nie chcę żalić, bo właśnie głód ten sprawił cud. Mam imię takie jak ty, Hasan. Nadano mi je na twą cześć. U tkacza pracy zawsze masa, lecz tkacz nie zawsze ma co jeść. Przez długie lata tkałem dywan, dla ciebie go zamówił dwór, ale nikt nie dał mi przędziwa, więc go utkałem z ptasich piór. Niejedną nić babiego lata wplotłem w pajęczyn lepką sieć. Łabędzi puch musiałem splatać, bo lekki dywan chciałeś mieć. I oto wreszcie przed miesiącem, kiedym ostatni skończył ściek, wyniosłem dywan ten na słońce i dywan mój na trawie legł. Chcąc sprawdzić jego moc i miękkość,
usiadłem na nim lekko tak, jakby mnie dywan miał pod ręką, lecz witkę, którą zgina ptak. Choć zieleń mdlała od upału, poczułem nagle wiatru wiew i dywan uniósł się pomału wraz ze mną nad korony drzew. Minął strzeliste minarety i nad twój pałac pomknął wprost. Chciałem zawrócić go, niestety ze strachu utraciłem głos. A on się uniósł jeszcze wyżej, tam, gdzie po ziemi ginie słuch, tam, gdzie obłoki słońce liże, jak dzieci liżą z cukru puch. Pędziliśmy ku górskim szczytom. Czując, że mi nie starcza tchu, szepnąłem: wracaj już, miej litość. I dywan jął opadać w dół. Opadł w tym samym miejscu prawie, gdziem go przed własny wyniósł dom. Niby ogromny kwiat na trawie, albo jak kwiatów pełen klomp. Ben Ali krzyknął: zdrajco, czemuś dywanu mi nie przyniósł tu? Tylko nie tłumacz mi, żeś nie mógł, powodów nie wyliczaj stu. Ten dywan to jest moja własność, a ja nie lubię czekać, wiec. Jeszcze dziś pragnę na nim zasnąć albo na małą drzemkę lec. A jutro rano, już o świcie, odbędę na nim podróż w świat. Jeśli nie zdołam w niebo wzbić się, wtedy się zajmie tobą kat. Wieczorem dywan latający oddał szachowi biedny tkacz. Uronił przy tym łzę niechcący, bo mu zbierało się na płacz. Lecz szach nie dostrzegł łzy Hasana i rzekł z podziwem: piękny wzór. A teraz wymyśl coś, by z rana ten dywan uniósł mnie do chmur. Jeżeli mi pomożesz wzlecieć, nagrodę ci wspaniałą dam. Nie zmienię zdania za nic w świecie, o czym się wnet przekonasz sam. Już późno, więc się prześpię w łożu, aby przed lotem nabrać sił. A ty zbyteczne myśli porzuć. Myśl, abym ja szczęśliwy był. Minęła noc. W ogrodzie szacha rozpostarł dywan senny tkacz. Szach nadszedł, długo się nie wahał, siadł i zawołał: lecieć racz! Lecz dywan się nie ruszył wcale, jakby nie słyszał szacha słów. Ben Ali spytał: i co dalej? Cóż robić mam, Hasanie? Mów! Mój szachu, w całym Abadanie tyś najmądrzejszy, nie ma złud. Wierz mi, że latać na dywanie tylko ten może, kto zna głód. Okłamać chcesz swojego pana, rzekł szach. Położę temu kres. Otóż nie jadłem nic od rana i głodny jestem dziś jak pies. A dywan nie chce ze mną lecieć. Tkwi w miejscu jak uparty muł. Gdyby tu szło o głód, to przecież sentyment do mnie też by czuł. Nagle olśniony tkacz rzekł: panie, odgadłem już, w czym sekret tkwi. Ja bardzo skromne mam ubranie, a cenne szaty nosisz ty. Twój turban lśni tysiącem pereł, na palcach twych pierścieni blask, kaftan diamentów zdobi szereg, na biodrach masz z rubinów pas. By twe klejnoty znane w świecie zważyć, potrzeba kilku wag. Więc jakże dywan może wzlecieć z takim ciężarem? Powiedz jak? Oto jest myśl godna uznania, powiedział szach. Dziękuję ci. No cóż, zamieńmy swe ubrania. Zwrócę ci twoje za 2 dni. 2 dni wystarczą mi zapewne,
aby oblecieć cały kraj. Nakładaj moje szaty zwiewne, a w zamian swoją odzież daj. Prędko skończyła się zamiana. Tkacz włożył piękny szacha strój. Nikt by nie poznał w nim Hasana, nawet jedyny jego wuj. Ben Ali tkacza wdział ubranie, z trudem guzików dopiął rząd i krzyknął: Żegnaj, Abadanie! Na 2 dni muszę zniknąć stąd. Zaledwie szach na dywan wkroczył i po turecku na nim siadł, dywan się uniósł, krąg zatoczył i pomknął gdzieś w daleki świat. Pomknął ku niebu, ku błękitom, lecz nie powrócił po 2 dniach, bo przecież nie znał słowa litość, ów bezlitosny, srogi szach. Jaki los spotkał tego szacha i w jakich stronach dywan znikł? Nie powie nikt, każdy się waha, albo po prostu nie wie nikt. Lecz do dziś mówi się w Iranie, że każdy, kto ma dobry wzrok i śledzi niebo nieustannie, widzi ten dywan raz na rok. A tkacz? Co z tkaczem było dalej? W pałacu nikt nie poznał go. Więc do tej pory żył wspaniale i rządził krajem przez 100 lat. Był władcą dobrym, rzecz to znana. Umiał łagodzić każdy spór. Niejedną pieśń na cześć Hasana śpiewał codziennie perski chór. Choć życie nieraz ludzi zmienia, gdy przyjdzie starość mniej radosna, Hasan w dniach wolnych od rządzenia mały dywanik tkał na krosnach. O raku łobuziaku. W norze, tuż przy dnie jeziora, mieszkał z synkiem rak nieborak. Synek raka nieboraka urwis był i zabijaka. Płoszył ryby, szczypał kaczki, straszył raczki pięcioraczki, które nucąc marsz wesoły, co dzień grzecznie szły do szkoły. Więc wśród ryb za figle takie zwano raka łobuziakiem. On zaś groził każdej rybce: wpadniesz jeszcze w moje szczypce. Raz rzekł tatarak nieborak: już do szkoły, synku, pora. Weź tornister, książki spakuj i płyń w stronę tataraku. Dobrze, tato, odparł synek. Bardzo chętnie tam popłynę. I nad dnem pokrytym iłem ruszył w drogę płynąc tyłem. Lecz przed szkołą pomysł nowy łobuzowi wpadł do głowy. W norze został tata stary, więc ja pójdę na wagary. Ukrył książki w wodorostach i zawołał: sprawa prosta, zamiast siedzieć kołkiem w szkole, po jeziorze odpływać wolę. Płynął, płynął tak z godzinę. Wtem, jak w wielką pajęczynę, niespodzianie wpadł do sieci. Tak to z rakiem bywa, dzieci. Niedaleko od jeziora stała domów liczba spora. Mieszkał w środku tej sadyby król, co lubił jadać ryby. Trocie, płocie i węgorze jadł codziennie w rannej porze. Na obiadek zaś łososie i jesiotry w szarym sosie. Karpie, liny i karasie jadać zwykł w wieczornym czasie.
Dworski rybak wciąż się głowił, skąd wziąć tyle ryb królowi. I nim słońce blask roznieci, w toń jeziora rzucał sieci. Rzucał, ciągnął, wreszcie złapał właśnie raka łobuziaka. A że ryb nie złowił wcale, biorąc zdobycz, rzekł: wspaniale! Zamiast kiełbia czy szczupaka, dam królowi dzisiaj raka. Wkrótce, dzierżąc raka w dłoni, rybak się przed królem skłonił. Król rzekł: trudno, zjem go chyba. Na bezrybiu i rak ryba. Ale nim do kotła wpadnie, chcę obejrzeć go dokładnie. Dawaj, dawaj, czasu szkoda. Gdy mu rybak raka podał, wrzasnął król: ratunku, palec! Chce mi uciąć ten zuchwalec! Wnet nadbiegła służba, świta, każdy raka ciągnie, chwyta, a łobuziak mocniej jeszcze palec króla ujął w kleszcze. Król ratunku ciągle woła, macha ręką dookoła, jakby z rakiem tańczył walca, ale rak nie puszcza palca. Wtem łobuziak rzekł: mój królu, jeśli chcesz się pozbyć bólu, zanurz palec swój w jeziorze, a ja szczypce wnet otworzę. Zgoda, raczku, zgoda, zgoda! Król zapiszczał i po schodach przeskakując po 3 stopnie, pomknął śpiesząc się okropnie. A za królem istne mrowie, służba, wojsko, ministrowie i gawiedzi liczba spora. Wszyscy biegną do jeziora. Oto brzeg, już koniec biegu. Król zatrzymał się na brzegu, zdjął koronę, zamknął oczy i do wody z rakiem wskoczył. Kiedy raka skryły fale, w mgnieniu oka puścił palec i popłynął. Nad wieczorem znalazł swą rodzinną norę. Odtąd w życiu łobuziaka zaszła zmiana i to jaka. Skromny, grzeczny, lecz wesoły, nie opuszczał nigdy szkoły. Król zaś miał przez tydzień katar, lecz gdy lekarz nos mu natarł eliksirem z tataraku, wnet zapomniał o katarze i o raku łobuziaku. O mieleniu zboża w królestwie Niegorza. Między górami a brzegiem morza leżało państwo króla Niegorza. Ziarnonią zwano kraj ten bogaty, który się wsławił tym, że przed laty pierwszy jął ziemię uprawiać czarną i siać na polach dorodne ziarno. A plon niezwykły, trzeba to przyznać, w zamian dawała ziarnonia żyzna. Do dzisiaj sprawy tej nie wykryto, czemu w tym kraju zwyczajne żyto wzrost osiągało tak niebywały, że gdy król Niegorz w kaftanie białym jechał wśród łanów na koniu wronym, widziano tylko czubek korony. A król kierował konia tymczasem tam, gdzie pszenica rosła pod lasem i wołał, gładząc rumiane lica: moja pszenica wszystkich zachwyca. Gdy we właściwym czasie ją zbiorę, z 10 kłosów do mąki worek. Na myśl o mące król zmarszczył czoło, bowiem przypomniał rzecz niewesołą.
Otóż w ziarnoni, w królestwie ziarna, mąkę mielono ręcznie, na żarnach. Były ku temu ważne powody. Tak meły mąkę wszystkie narody. Bo nikt z mieszkańców ziemskiego globu nie poznał jeszcze lepszych sposobów. A że mężczyźni, jak wiemy z kronik, niezwykle rzadko zsiadali z koni, bo ich czekały codzienne łowy na stada zwierząt w gąszczu Dąbrowy lub walki z wrogiem w obronie granic, czasu przeważnie nie mieli na nic. Ze wstydem trzeba wyznać, niestety, mąkę na żarnach meły kobiety. Król tylko córkę miał na tym świecie. Niezbyt dorodną, dziecię jak dziecię. I tak jak każe zwyczaj ziarnoni, dał jej po matce imię Pomponi. Przeszło lat parę, 10 bez mała, w których się stała rzecz niebywała. Z małej dziewczynki, ciemnej od piegów, dziewczę wyrosło bielsze od śniegu. Niegoż, nie tając wielkiej radości, wyprawiał uczty, zapraszał gości, by podziwiali na złotym tronie córkę w klejnotach, cudną Pomponię. Lecz mimo uczt tych i hucznych biesiad król ani razu spokojnie nie siadł, bo serce myśl mu truła okrutna. Czemu Pomponia jest ciągle smutna? Toteż wracając z przejażdżki właśnie, szepnął: dziś całą sprawę wyjaśnię. Dudnią jak werble złote podkowy po granitowym placu zamkowym. Konia do stajni powiódł koniuszy, a król tymczasem do córki ruszył. Witaj, Pomponio, kochana córko, czemuż to smutek osłania chmurką każde spojrzenie twych jasnych oczu? Czemu przebywasz wciąż na uboczu, zamiast z dworkami bawić się z połem, nucąc takt lutni pieśni wesołe? Czegoż do szczęścia brak ci jest? Czegoż? Powiedz, córeczko, spytał król Niegorz. Na to królewna: ojcze mój miły, to, że mi jest smutna, żarna sprawiły. Jak mam się bawić, jak śpiewać pieśni tu, gdzie niewiastom nawet się nie śni, że im ktoś ulży w nieszczęsnej doli i wyprostować plecy pozwoli. Ledwie słonecznych promieni parę niebo rozjaśni, a już u żaren stoją w ziarnoni niewiast tysiące. Do ciężkiej pracy z myślą o mące. Każda z nich kamień do ręki bierze i w tym kamieniu ziarna wciąż świeże miażdży na innym kamieniu wklęsłym bez słowa skargi na los nieszczęsny. Kamień o kamień zgrzyta dokoła i krople potu błyszczą na czołach. Ile tu kropel codziennie spadnie wprost do tej mąki, nikt nie odgadnie. Oto mój ojcze, co wciąż mnie nęka, słowa podobne, mąka i męka. Gdybyś spróbował kiedyś choć raz ty mleć na tych żarnach tak jak niewiasty, wnet byś zrozumiał, ile to treści w maleńkim słowie żarna się mieści. To sprawa pierwsza, a sprawą drugą nie chcę już ciebie zajmować długo. Wiem, że od dawna umysł wytężasz, aby godnego znaleźć mi męża. Prawie co tydzień urządzasz turniej. Lecz zwyciężają najczęściej durnie, którzy prócz silnych ramion i dłoni mają rozumu mniej od swych koni. To też oświadczam ci uroczyście. Zanim opadną z drzew złote liście, temu gotowam oddać swą rękę, kto skróci niewiast ziarnoni mękę i znajdzie sposób mielenia zboża godny pochwały córki Niegorza. Dnia następnego
przed wschodem słońca, król wysłał w drogę lotnego gońca, aby nie szczędząc sił ani koni, dotarł do wszystkich osad Ziarnoni. I tam powtórzył w najkrótszych słowach wieść, że królewna oddać gotowa rękę swą temu, kto nie na darmo głowę na karku nosi, kto ziarno zemleć potrafi sposobem nowym, godnym pochwały przyszłej królowej. Tak minął miesiąc, nadeszły żniwa, wiatr, co łagodną falą z gór spływa, muskał królewską flagę na maszcie, tuż ponad oknem w najwyższej baszcie, z której królewna już od tygodnia drogę do zamku śledziła co dnia. I teraz patrzy, widzi żniwiarze żyto na polach zbierają w skwarze, iskrzy się słońce na każdym sierpie, słyszy, jak świerszcze cykają. Sierpień! Patrzy spod dłoni, wytęża oczy. Czy to złudzenie? Czy ktoś tam kroczy? To nie złudzenie! Otwórzcie dźwierze! Dwaj ku zamkowi jadą rycerze! Już przy zwodzonym stanęli moście. To nie rycerze! To ludzie prości! Zbiegła Pomponia po krętych schodach na plac zamkowy. Tam wojewoda grzecznie już witał przybyszów obu. Jeden był drwalem, zwał się Tramtobór. Drugi zaś, który wyglądał młodziej, Randow, najlepszy w kraju kołodziej. Twarz Tramtobora, dawno niemytą, zarost ocieniał gęsty jak żyto w owej krainie, a tuż pod nosem miał drwal wąsiska zlepione sosem. Randow zaś z twarzą czystą i gładką, co się zdarzało w tych czasach rzadko. Tyle do zamku przyniósł pogody, że pojaśniały ściany i schody. Tak się przynajmniej zdało Pomponii. Mocniej ścisnęła chusteczkę w dłoni i zza kotary w niemym zachwycie na kołodzieja spogląda skrycie. Patrzy i czuje w wielkiej rozterce, jak coraz mocniej bije jej serce. Randow tymczasem rzecze te słowa. Mój wojewodo, do króla prowadź! Jemu lub córce jego Pomponii rzecz ważną wyznać jesteśmy skłonni. Już przybysze stoją przed tronem. Niegoż poprawił złotą koronę, na ukłon gości lekko się skłonił i przesyłając uśmiech Pomponii rzekł: Przyjaciele, pilnie was słucham. Ponoć niesiecie miłe dla ucha wieści, na które córka ma sławna z błogą nadzieją czeka od dawna. Na to Tramtobór. Nie chcę się chwalić, żem najsilniejszy ze wszystkich drwali, bo tu nie chodzi przecież o siłę, lecz tylko o to, co wymyśliłem. I tak zdobędę rękę twej córy, jakem Tramtobór z najwyższej góry. Poza tym, panie, wiedzieć ci trzeba, stamtąd, gdzie mieszkam, blisko do nieba, mówią niektórzy, że bardzo blisko. Zwłaszcza, gdy w górach hula wichrzysko. Otóż ten wicher pomógł mi właśnie, a w jaki sposób zaraz wyjaśnię. Praca przy żarnach niewiastom zbrzydła, więc zbudowałem drewniane skrzydła, które bez trudu wiatr wciąż obraca. Cóż to dla wiatru, drobiazg, nie praca. Skrzydła wprawiają w obrót kamienie, co miażdżą ziarna tak, że strumieniem płynie z nich mąka pięknie zmielona. O czym się zresztą wkrótce przekonasz. Odkrycie swoje, nie byle jakie, nazwałem bardzo pięknie wiatrakiem. Król na to
Świetnie! Praca niemała! Należy ci się za to pochwała! No i nagroda, o której marzysz. Lecz posłuchajmy, z czym twój towarzysz przybył strudzony w zamkowe progi. Wtedy rzekł Randow. Królu mój drogi, i ja przynoszę dobre nowiny. Jestem kołodziej, rodem z doliny. W tej to niezwykle pięknej dolinie niezbyt głęboka rzeczułka płynie, lecz kiedy wiosną topnieją śniegi, rzeczka wylewa, podmywa brzegi, pędzi przez pola z niezwykłą siłą, jakby w korycie ciasno jej było. Kiedym usłyszał słowa twej córy, gotowy byłem poruszyć góry. Aż kiedyś wreszcie, w ranek sierpniowy, taki mi pomysł przyszedł do głowy. Zamiast przy żarnach darmo czas trwonić, trzeba do pracy rzeczkę zagonić. I chyba tego dnia nie zapomnę. Z drzewa zrobiłem koło ogromne. Wbiłem w dno rzeki potężne pale, na nich oparłem oś, no i dalej poszło już łatwo. W ciągu godziny koło na osi z mocnej dębiny tak umieściłem, aby nurt wodny mógł je obracać w sposób swobodny.